aquí le estoy mostrando a mi marido cómo es que se usa la aspiradora, pero antes de eso necesito pasar un curso de cómo no romperlas antes de que pasen los 3 meses de garantía, porque realmente en cuestiones de 1 minuto he dejado caer este personaje más de 10 veces en ese día, así que se pueden imaginar cosas